Gelî mêvanet mala Rebbil Alemînî, gelî xişk û birayên biserman, eger Xwedê hez ketin Rebbil Alemîn tewfîqa me bidetin li vê roja pîroz mubarek û van deqiş emrê me diçin. Xutba me înşeallahu teala dê li ser minasibekê bit gelî bisermana, minasibeka alemî ye, minasibeka cîhanî ye gelî xişk û bira. Minasibeke ev minasibe her sal il êkê heyva pênc dest pê diketin. Her sal il êkê eyarê dest pê dest pê diket gelî xişk û bira. Minasibeke keyf û xweşiyeke qedr û qîmeteke bi wan kesa ew kesit Ev minasebe bi wan hatiye danan, ew jî ku dibêjinê cejna kirîkara an jî Îdul Ummal. Gelî bisilmana cejna kirîkara gelî xişk û bira yê hatiye danan wek qedr û qîmetek û piştevanek bo vê kirîkarî û vî amilî da qedrê xwe di nav xelkî de bizanitin, qedr û qîmetê xwe di nav civakî de û komalgehê de bizanitin. Hindî ku kirîkarî ye an jî amilî ye, quweteke, hêzeke heta roja qiyametê dimînetin. Çunkî ev hêze îmaretul erd, avakirina erdî bi vê bi vê bi vê bi vê hêzê ye, bi vê quwetê ye gelî xişk û bira. Û peyva kirîkar, peyva kirîkar gelî xişk û bira me hemî ya digiritin. Çunkî her êkîş me wextî serê heyvê ratibê xwe telgiritin, ev ratibe, ev mûçe, Kiriya wê heyvê ew heyva te tê de şûl kirî. Ev cel amilê bilûka bigire, el amilê bilûka bigire heta digehte mozifê dairê û heta digehte ferraşê medresê ev e hemî kirîkarin gelî xişk û bira. Û îslama pîroza hatî piştevaniya xwe, piştgiriya xwe bo vî kirîkarî vî amiliya derê xistî. Îslama hatî pêşgirî û dafeeke reîsî bo vî amilî vî kirîkarî. Îslam tinê nehatiye îbadetî ser te ferz biket, nivêja bike û biçe hecê û zekatê xwe bide û roj di xwe bigirî. Ne, înnema Îslama hatî tu dinya xwe jî ava bikey. Tu yê mukerrem û muezzez bî li vê dinyayê. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu çi dibêjitin? Huwellezî ceale lekumul erda zelûle femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizqih ve ileyhin nuşûr. Xwedê Teala ev erde bo me misexer kirî, ev erde bo te misexer kirî birayê bisilman da tu li vî erdî şûl key, da tu li vî erdî biherikî li dîf rizqê xwe biçî û Xwedê Teala dê bereketê xte rizqê te û malê te. Ya Rebbî te boçî berê me da herekê, te boçî berê me da şûlî ser vî erdî ya Reb. Axir gelî bisilmana Îslama pîroz, Îslama pîroz heşt nanê ser şorî naketin. Îslam hez ke tu yî serbilind bî li vê dinyayê. Îslam hez ke tu yî mukerrem yî mukerrem û muezzez bî, destê xwe bi kesekî dirêj nekî, ebeden nefsa xwe neçemînî. Pêxember aleyh selat û selam dibêjitin la yeftehu hadîse li def Îmamê Elbanî hadîseka sehîh e. La yeftehu ehedun ala nefsî babe mes'eletin illa fetehallahu aleyh babe feqrîn. Nîne her kesek destê xwe dirêj biket û xas xazûkê biketin û devê xwe bi xelkê xweş ketin û awaza lê bidetin illa Rabbil alemîn dergehekî feqîrî di ser veket. Hindî bi derê her yê birsiye û yê feqîr e her di destê xwe dirêj ket. Boçî? Çînkî evî qenaet rizqê xwe nebûye, evî hereke nekiriye, şûn nekiriye gelî xişk û bira. Ew quweta Xwedê Teala daye te, ew hêza daye te, ev saxlemiya te hey, rizqê xwe bigere, eyalê xwe xidan ke, xwe xidan ke, destê xwe bi kesekî dirêj neke. Sehaba zalamek dît, cehêlek dît, aha ve zam kitwîne û yê şol ketin, yê hereket ket, yê têt û yê çit, yê xwe day. Sehaba çi gote Pêxemberî aleyhi salatu vesselam? Gotî ya Resulallah, lew kane hâze fî sebîlillah, ey ya qasidê Xwedê, xwezî evî ev quwete û ev cisme mezixandba û serf kiriba bi cîhada rêka Xwedê Teala da. Ev kelexe bo cîhadê bikir, cîhadê tê. Îna Pêxemberî çi gotî aleyhi salatu vesselam? Gotî în kane yes'a ala weledî sigar fehuve fî sebîlillah. Got teker ev hatî vî şûlê biketin, da eyalê xwe bi Xudan biketin, par yekî helal kite nefsa eyalê xwe da, ez bi Xwedê ke em ev muqabilî cîhada rêka Xwedê Teala de ye. Allahu Ekber, kes beka helal muqabilî cîhadê ye, ev mertebeka geleka bilind e bo kirîkarî, bo amilî. Ve in kane yes'a ala ebeweyni şeyheyni kebîreyni fehuve fî sebîlillah. An jî eger hatî şûl ket, da du deybabit xwe bi xidan biketin, deybabit li defîr pîr û kal bûyîn, îhtîmale xidan xêzan e, xidan eyal û zarok e. Belê xema wî ya mezin ya Reb. Ya Reb min nevê deybabit min razî bin ya Reb. Ya Reb min divêt ez deybabit xwe xidan bikem ya Reb. Çawa deybabit min biçikatî ez xidan kirime ya Reb. Ya Rebî ez ez ê mezin bûyî min divêt ez deybabit xwe xidan bikem ya Reb. Tu ji min razî bî ya Reb. Pêxember aleyhi salatu vesselam dişte te ha ve jî muqabilî cihada trêka Xwedê Teala daye. Ve in kana yes'a ala nefsihi ya'iffuha fe fi sebilillah. An jî hatî şûl ketin, îhtîmalê bê deybab bit, îhtîmalê bê xêzdan bit, bê eyal bit. Bes hatî şûl ketin, da nefsa xwe bi kesekê zelîl neketin, da destê xwe bi kesekê dirêj neketin, da nefsa xwe nenizimînitin, da xwe zelîl neketin. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêjitin, ave jî muqabilî cîhada trêka Xwedê Teala daye. Allahu Ekber gelî bisilmana sê mertebit bilind Pêxemberî aleyhi salatu vesselam dane kirîkarî dawî kesî ew kesê kesbeka helal naneka helal geritin tu eyalê xwe xidan bikey muqabilî cîhada trêka Xwedê Teala daye. Tu deybabit xwe xidan bikey muqabilî cîhada trêka Xwedê Teala daye. Tu nefsa xwe têr bikey rezî nekey Xwe bi kesekê neşkînî, kesbeka helal û nanekî helal ket nefsa xwe de, muqabilî cîhada tirêka Xwedê Teala de herê ma tezdetir çi divêt birey bisilman. Paşî pêxember çi got aleyhi salatu vesselam? Got gotî ve in kane yes'a riya'an ve sum'atan fehu fi sebil şeytan. Em eger hatî şûl ketin, da malê xwe kom biketin, parê xwe nişe xelkî bidet, her du roja siyarekê biguhorit, her çar roja xanekê bikiritin, bes da bişte xelk kesê zengî min malê hey. Û îhtîmal e birekê nesax hebitin. Îhtîmal e xişkeka kirêdar hebit ya feqîr bit ya muîz hal bit ya destkurd bitin. Bes çi xêr ji destî çênabin. Pêxember aleyhi salatu vesselam dijit ev e bû şeytanî kum ket, bû dinya xwe kum ket, faydê wî axiretê tê danîne Xwedê Teala bereketê neyexte malê wî û jê razî nabitin. Belê gelî xişk û birek bisilman, İslama pîroz Rabbil Alemîn gelek heşwî kesî diketin, ew kesê vê dinyayê ristekê helal digertin û xwe tiwastî xwe heka teebeka xwe we xwe tiwastî ditin Du eyalê xwe xudan biket û nefsa xwe jînka xwe xudan biketin, li vê dinya xwe bi kesekê neşkînitin. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêjitin, İnna Allaha yuhibbul mu'minel muhterife. Rabbil Alemin heşwî bisilmanî diket, heşwî kirîkarî diket, wî amilî diket, ew amil û an jî ew kesê têtin bi xwe şûrekî diketin, rêjberiyekê diketin, mihnekê bi xwe digeritin, rizqê xwe ji mihna xwe bînitin. Ev ca gelî bisilmana ew kesê mîhnê digeritin û pêxember dibêjit Xwedê Teala hejê diketin mîhne gelî xişk û bira wellahî kirîkarî mîhne ye qesabî mîhne ye fîterî mîhne ye nanpêjî mîhne ye xeyatî mîhne ye bennaî mîhne ye û île axirî teksî mîhne ye île axirî her şûleka kesba te tê de bêtin rizqê te tê de bêtin kesbeka helal e mîhne ye. Tu bi vî mihnê eyalê xwe xidan bikey, bizane te qedr û qîmetê xwe dev Xwedê teyn. Bizane Xwedê heşte diketin, Xwedê Teala haşte heye wî rizqê te dete te. Bizane vê ni'metê bi xwe bihêle. Hişyar bî digel hindê birey bisilman, digel hindê se şûlê xwe bi zemîr û wijdan be. Şûlê xwe îxlas bike. Pêxember aleyhi salatu vesselam çi dibêjitin? Dibêjit inna Allah yuhibbul yuhibbu ahadukum iza amila amalan an yutqinahu. Xudê Teala heş wî mirovî diket, wî amilî diket, wî kesî diket, ew kesê itqanet şûlê xwe da biket. Û itqanet şûlî da muraqabeta Xudê Teala ye. Bi mana birey bisilman wextî tu şûlekî dikey Tu amil bî li erdekî hişyar bî bi xudanî şûr neke. Bo xudê şûr ke. Xudê li dava serê te. Ne ew gava xidan wêrê bitin tu şûlê xwe cam bikey. Her gava xidan mijîl bû, xilmetek bû çêbû, çû nivêjê, çû firavênê, çû taziyekê te şûlê xwe leflifand. Hişyar bî te xwe dinyayê wastand. Li axiretê pal vede xwe mirtah ke. Hişyar bî xwe ji xudê neke. Xudê Teala dê bereketê xite malê te û dê tewfîqa te detin. Gelî xişk û birayet bisilman êkî ji duata dibêjitin rojekê zalamekî sebeta kura cehêlekî amil bû min got. Got gote min seyda rojekê ez rûniştî me gotî cehêlekî 15 16 17 sal gotî emrî wî heta 15 17 sal e. Got gote min mam rixsat ez telefonekî bikem. Got min got kerem ke kurê min. Got desa wê te telefonê telefon kir. Gotî biştê bişte xidanê şûrî mam di rixsatê de min ez bême dev te şûr kem. Îna got xidanê şolî got evî kurî ma min bi xwedê min amilê xwe ye hey amilê min ê bi dilê min e. Îna got evî kurkî got îmam ez dêm dev te şol ke bi nîva amilê te. Tu çendî deyî nîvekê de min. Got xidanê şolî gotî kurê min amilê min ê bi dilê min e ez mihtacî nim rehmet dey ba bi te. Îna got gelek ma pê ve got xidanê şolî qebîl nekir. Gotî heta dimayê ke evî kurê cehîlî got te dît ba te dil neda sehkên dî taze bûn dî berketî bûn. Got dimayekî got mam dêm bo te belaş şûl kem bes nanekê rojane bide min. Îna dimayekî xidanê şîrî got evî kurê gotî kurê min ez ê dibijme te min amilê xwe yê hey ez ê mirtam amilê xwe ma tu çi ez ma nanizanî tu çendê çir dirêjî gotî telefon nav çava da. Got wextî telefon nav çava dayî got dilê min ma vî kurê ve kurê cehîlî ve. Got min got were kurê min were dest min şûl ke. Madem tu wisayî min xilisî tu wisayî rêcberî were ez di yûmiya te dema te te çend vêt. Îna got evî kurî il min zivirî. Got mamo min şûlê xwe hey. Ez amilî vî zalamî me ewî nike min telefon bû kirî. Ewî ez neniyasîm. Got bes min diviya bizanim ka çend nanê min ê helal e defwî. Got min viya bizanim ka çend hez şûlê şûlê min diketin. Got wextî gotiye min ez şûlê amilê xwe mirtah im. Gotî şinî zemîr û wijda min mirtah bûm. Şinî min zanî ez dev Xwedê Teala ez ê qebîl im rizqekî helal Xwedê Teala yê dete min. Çimkî ez vî rizqî bi dey babet xwe dibem bi xwişk û birayê xwe dibem. Gelî xwişk û birayê vê tosa nimûne ne. Wextî tu zanî Xwedê Teala reqebeta li ser serê te, Xwedê Teala dê tewfîqa te detin. Wextî tu kesbeka helal dikey, ya Rabbî ewil ez ji te ditirsim, ya Rabbî rizqekî helal bo mala xwe bînim, bo eyalê xwe bînim. Welleh Xwedê Teala te ji bîr naket, Xwedê Teala dê bereketê xite malê te. Belê digel hindê Eshabul Mihen xidanit şûla jî bila teqwa Xwedê Teala bikin der heqê amila. Xidanit şûla em bijne wan ew amilê li defte şûl ket hişyar bî. Bizane eve amile li defte ne ebd e. Îhtirama amilê xwe bigire. Tu amilê gel amilê xwe bike wekî wê tu amilê ewa tu digel kurê xwe dikey. Tu çawa tu amilê digel kurê xwe dikey wisa digel amilî jî bike da Xwedê Teala tewfîqa te bidet. Bizane Rebbil Alemîn fedlekê daye te. Wextî malek kiriye destê te da û tu kiriye xidanê şûrî ev e fedlê Xwedê Teala ser te. Bizane şikra Xwedê bike ev rike tu xidanê şûrî ne tu amilê şûrî. Hişyar bi bila tu bi zemîr û wijdan bî digel vî amilî. Ya duwê, heker hat û çû evî amilî şûlê xwe bi temamî kir. Ev bi wijdanî digel li dev te kir, şûlê xwe temam kir. Hişyar bî, yûmiya vî amilî bidê. Ratibî wî bidê. Hişyar bî lê neke teşqele. Xwedê Teala heqê vî amilî berza naket ha. Nê ev amile yê wextî hatî dev te şûl ket, mecbûr e hatî şûl ket. Yê mihtac e. Kirêdar e, nesax di destî de. Wextî tu ne deyê û ez ne demî wî dî ne detê, ma ev amile dê çawa eyalê xwe birêve bet? Dê çawa jiyara xwe birêve betin? Nê ev amile eger tu bijî here heyveka dî were, here çend rojî dî were, nê şerm ke telefona te biket. Ev vî amilî jî izzet nefs heye, ev jî mirov e, însan e. Şerm ke te ro bê te be dergê te, dergê te biqutitin. Vê te zamîr û wijdan hebin. Heke tu malê wî yewmiya wî ratibî lê bitelifînî, Îhtîmala amele dê çi sek te erdê kirî bixwe be dê çi bijîye Xwedê. Dişkive ji Xwedê Teala xilas bî. Pêxember aleyh selat we selam dibêjit hedîseka sehîhe. Dibêjit Rebbil alemîn roja qiyamet dibêjitin Selâsetun ana xesmum yewmel qiyame. Sê kes li roja qiyametê ez dê hevrikê wan kem. Allahu Ekber qed xabe we xesir ya Resulallah men kana Allah xesmu yewmel qiyame. Ya Rabbî, ya Resûlallah, ew kê Xwedê Teala di hevrikê kir roja qiyametê? Ew çû helaketê. Gotê sê sinf in, guhê xwe bidine hedîta pîroz, hedîteka xeter. Ya yekê, gotê reculun exeze bî thumme xeder. Zelameke bi navê Xwedê Teala bir. Soz û ehd û peymana bi Qur'anê sînd xwar bes malî bide min, bes vî tiştî bide min dê serê heyvê de me te. Wextê vî kesî dayê û evî kabirayê ji dilekê safî dayê, barî bi ezmanî re bi devîna, ka pareke, ka tişteke bi dayê, heta serê heyvê xwe lê girt. Serê heyvê hat û çend roj heyvekî dî hatin û kabirayê ev tişt, ev wede lê kire teşqele, reqemê xwe kire daxrewe û xwe lê berze kir. Tu ji vî berze bûy, bes wellahî tu ji Xwedê Teala berza nabî roja qiyametê. Ev yek, ev ê wisa Xwedê Teala hevrikî ye roja qiyametê, dê hevkawî girtin. Ya duwê wa reculun ba'a hurran thumma akala thamana zelameke ebdekî hur firot ser firotiya wê heqê wî jî xwar. Xwedê Teala hurriyeta daye wî te çawa ev xedre lê kir te çawa heqê wî xwar. Ulema vê hedîsê qiyas dikin ser vî zemanî, babê di vî zemanî. Wextî kiçê di xwe deneşî, dibişte zavayê xwe an vî kurî, ez dengî kiça xwe deme te heta tu bi min xaniyekê bikirî. An jî heta tu siyarekê bi kurê min bikirî. An jî tu hinde zêra bi bîka min çêkey. Ev heram e nabitin. Nabit İslamê de gelî xişk bira. Çimkî kiça te nefs e. Ne sîl'e ye, ne bîda'e ye ke tu difiroşî. Nabit İslamê de ev e. Belê, Allahümme ker ev kiçe gerdana babê xwe aza biket, ji heqê xwe tenazilê biket. Belê e. Bes ema evê kiçê tu bikiye sîl'e û bîda'e tu bifiroşî muqabilî malê dinyayê ev e nabitin Pêxember aleyhissalatu vesselam bêj ev e ne caiz e et İslamê de. Ya sê ku mewdu'ê xutba me ye mewdu'ê şahid e. Ve reculun istecere eciran festewfe minhu ve lem yu'tiye haqqeh. Zelameke amilek bi xwe girt, kirîkarek bi xwe girt, tîfaqî ser şûlekî kir. Piştî evî kirîkar evî amilî şûlî wî temam kirî bi îxlas û bi wijdan û zemîr şûl kirî, te'be xwe heka te'bî şûl kirî. Xwe lê berze kir û yomiya wî parî wî ratibî lê telefant lê kire teşqele. Evî wisa gelî xişk û birayî bêdesthilat e amil e. Çi pê çê nabitin. Îhtîmal e ka birê hefka ya stîr bit. Îhtîmal have zikî bitin, destî dirêj bitin. Şûl pê çê dibitin. Bes wellahî roja qiyametê te şûlek pê çê nabitin. Wellahî roja qiyametê Xwedê Teala dê heqê vî vî amilî ji dest tînitin. Gelî xişk û bira hedîs geleka xeter e. Her êkî ji me heker heqê yekî xar bitin û xwe sewrand bitin bila piştî xutbê piştî xutbê telefonê biket were bira were heqê xwe bibe. Were bila heqê te li dinyayê bitin ne li axiretê bitin. Were bila tu hevrêkê min bî li dinyayê ne Rebbil Alemin hevrê min hevrêkê min bi tu hefka min bigirit roja qiyametê hekka min bibet muqabilî vî mexlûqatî xirê ji bilî ezaba Xwedê Teala. Em dua ji Xwedê dikin Xwedê rehmê bi me hemiya betin. Rabbil Alemin nanekî helal rizqê me hemiya biketin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. گلی میوانت مال رب العالمین نام ما دماهی که رسالة ما دماهی که الروجا ججنا کریکارا الروجا عید العمال بو دست هلاته بو حکومت بو وان کس او کس شولجه شول دست وان دا. امد بجنوان روجا ججنا کریکارا نیا کافیه تبکی عطله و مناسبه بو وان کریکارا. بلکل وی روجا اف کریکارا اف عامله پترت واستین پترت شول کن. بلم بجنوان الروجا ججنا کریکارا ورت ناف خلکی دا ورت ناف عامله دا دستی وی عاملی بگره. بجه ها بجه خلکی اوی دست نیشا خلکی بده. بجه خلکی ها ملت بوان دستا واد بن. ها دستا خیر و برکتن. چونکی والله گری بسرمانا هندش وان دستای تاین پینجی سالای شور کرین. کسبک حلال نانکی حلال خوهک حلال. مال کسک ندزیه کسک نکشتیه و طمعیا خو نبنی مال چی کسا. انما بتعبك حلال نانکی حلال عیال خوی خدا کری. حتی دومایی که ولی هاتیه پشتال شکستی کت جهاره دی نشه عیال خوشول بو عیال خوشول کت نشد عیال خو پریفت بد. ام بجنوان ورن وان روجا دا هر نمار وان کسا راتب بون ابو عیال وان چکن. هنده موظف و فرمانبر تنگری بسرمانا عمری خو خره یک روژی لی ندایا. اب الضمیر و وجدانی شول کری خودش خراسی کری. او توسان بجنوان اوانا ناوتوان لوحا دا بنویسن. او توسان وسام و شرف دنوانا. اوه اوه هجی وسام و شرفن. دخل بزن هندی اوه هبن ملت دت آوا بن. وسام الشرف ندنا کست بدین نک دنا کست خین مش خلشین خین خلکیت میجن. انما بدنوان عملا وان کریکارا اوه هجینه دی خودت تعالی توفیق و سر دست وانا. هم بجنوان الروجا جشنا کریکارا شولی بو خلکی پیدا بکن شولی بوان عملا پیدا بکن شولی بوان جحیلا پیدا بکن. افروکه اف ملتا نیوا في ملتي اتنا بوين حال نفسي هاتيوان اجبر بطاليه اجبر بشوليه اجبر بپاره گلی خشکو برا. بری سالت نوطا بابو بابيلت ما تزان قالك دون عمل الفري خدي تعالى توفيق اهميه بدات سر عمل الصالح. بری سالت نوطا داس پیدا نویجی کن و داچن گل علی خوشول کن. دا کرت خوبه جیکت خوبه نه سشوری زراعتی وجود یاری و زباره حتی ایواری. دا قصد مال خو کن. همیت مرتاح. کسکی نصاخنه کسکی حال نفسیانه. بوچی حرکه هبو شول هبو. ای پشت انتفاضه پشت انتفاضه گلی خش کبرا. Berê xelkî kete dinyayê, berê xelkî kete ratiban, berê xelkî kete mûçî, mûçey. Ratib jî wekî saet sifra lê hatî. Tu nizanî kengî li dest pê ketin. Cerîme ev rike, miletek wekî miletê me hinde tewer bê navakirin 50 tebeqa bilind. Hinde vile hebin wekî qîtarê dirêj bin, xir amilê Tirk û Filîpîn bin, amilê me jî betal bitin. An jî eger tu amilê me bê serşûrî di 400 hezara de yê, beyna me amilê Tirk yê her bilê dinyayê hatî, Tu 15 20 sala xwe dê bû. Ev amilê te ye, ev miletê te ye, ev şe'bê te ye. Dinyayê xirê bigerî, şe'bek wekî şe'bê miletê Kurd mixlis nabîn gerî xişk û bira. Çend karesat vî miletê dîtîn, çend nexweşî me yê dîtîn, bela ev xir jê em dikine qurban, sexatra vê emaneta me hey. Em dua ji Xwedê dikin di mahiyê Rebbil Alemin rehmê me hemiya betin. Dua ji Xwedê dikin ya Rebbî tu dergehê xêr û bereketê bi van feqîr û hejara vekeyî. Ya Rebî em dua ji te dikin çawa te wisa em malek li mal xwe kum kirîne wisa tu me li biheşte xwe kum bikey digel pêxemberî digel sehaba ya Rebî. Ya Rebî em dua ji te dikin her kesekê qerdar her kesekê deyndar ya Rebî tu bi hewa royî biçî ya Reb. Tu berê dewlemenda bideye mala wî ya Reb. Ya Rebî her kesekê nesaxe key ya Rebî tu şîfeka ecib û nesaxî firê bike ya Reb. Her kesekê xizmeta vî nesaxî biketin ya Rebî tu derecê biheştê bilind bike ya Reb. Ya Rabbi tu rehmê bi mirîd me be ya Rab. Ya Rab tu rehmê bi mirîd me be ya Rab. Ew mihtacî duayt me ne ya Rab tu duayt me bo qebîl bike ya Rab. Tu rehmê bi hemiya be ya Rab. Ya Rabbi tu rehmê bi me be. Tu rehmê bi deybabet me be. Tu rehmê bi eyalê me be. Tu rehmê bi biçîkê me be. Tu rehmê bi mazinê me be ya Rab. Ya Rabbi em duaş te dikey tu me serfiraz bikey dünyayê axiretê ya Rab. Ya Rab em duaka taybet bo birayê xwe Xezze dikeyn. Ya Rabbi tu pawaran biçi ya Rab. Tu le'net li dijminê tan bike ya Rab. Dünya axiret ya Rabbi. Tu nasretê bide wan heqê wan ser millet em dua bû bikin. Ya Rabbi tu wan ezîz bike ya Rab. Tu wan serfiraz bike ya Rab. Em et emanetê de, em et ni'met de em nizanin ew et agirî de. Ya Rabbi tu wan pê min bêxî ya Rab. اللهم امين يا رب العالمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين واعلو كلمة الحق يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبديننا وبديارنا خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بنا وبديننا وبديارنا شرا فخذوا أخذ عز مقتدر يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطان في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا رخيا رخيصا وسائر بلاد المسلمين بحفظك وكرمك يا أكرم الأكرمين. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.